Karewa tūmata whānui atu tēnei kēmu Monopoly Rotorua ki te motu whānui, me te aha e Pūkōrero ana te hapori o Rotorua i tēnei ekenga nui. He rawe kia kite ai te ao i ngā tini āhuatanga o Rotorua, ngā mea miharo, me maumahara hoki tātou i Otikapu Ārangi, me te tarata. Oh, nice, 7. Ara ia he whakanui i te hirahiratanga o te rohe o Rotorua te whāinga nui. Oh, nice, 11. That's a cash prize. Mai rāno tēnei tūmomo āhuatanga, kua puta mai i a Rotorua, ara he reo rua i te tuatahi. Ko tēnei o ngā kēmu, mo te motu hake tēnei o ngā kēmu, ai te mohio te ao whānui i tēnei o ngā kēmu. Koe nei ko te kēmu papareo Māori tuatahi o Aotearoa me te aha e hāngai pū ana ki ngā tūtohu whenua o te kēmu nei, ki ngā tūtohu whenua rongonui, huri noa i a Rotorua. Ina noa atu ngā tūtohu whenua o Rotorua ke runga i tēnei papa kēmu o Monopoly Rotorua, ko i anō ke runga hoki ko etahi tūtohu Māori, pēnei a te puia, te whakarewarewa rātou ko ahu boutique, ana ko tāia e te hunga ki te hokoi e nei papa, mai runga i te pae tukutuku o mai Rotorua ira Kong. Kua kotahi tau tēnei kēmu e hangaia ana e ngā mātanga kēmu, tērā pia ka whiwhi a koe tētahi kēmu nei, hei tākaro ma te whānau i te wā krihi me te. Mihiora Gage, Aukaha. Ko te reo, te take.